senu siphethe umhlalo hlalani ngendawo senu siphethe umhlalo hlalani ngendawo senu hlalani ngendawo senu hlalani ngendawo senu siphethe umhlalo hlalani ngendawo senu siphethe umhlalo hlalani ngendawo senu hlalani ngendawo senu Chayela yonke le yakho. Mina angekwazi yena ngaphaka. Yebo. Ukuba ufuna ukuba mfazane, chayela yonke le yakho. Hlalani ngendawo senu hlalani ngendawo senu umama bekathusela intekiwayo. Hayi uyahlupha umama wakho mntanami. Ngabomxeba ndinayo intekiwayo. Ikati leleziko. Mama uthi akanayo intekiwayo. Uthi umama akanayo intekiwayo. Mama akanayo intekiwayo. Uthi umama akanayo intekiwayo. Uyakula. Uthi umama akanayo intekiwayo. Oh mntanami, kazibosolala St.John.
Mhlobo wami, ndithi yazi andikwazanga ngolanda makhenza ukothulela ezindaba zishushu zinje. Hayi khambethe kwamokuthizi indlebe ndonke. Uyambona la mfazi umane ebona inkomo ezibanjiweyo. Uyambona umangqwasha Uxakile la mfazi. Nawe thuma umntana uba makazocela into etyiwayo apha kum kanti yena urhola nini? Ake kulaa mzikade yasoloko ulele ezikwandazi noba ide ivuke xa kutheni. Yazi siyaphela. Apha kuphelanga neveki ezimbala sikulopeya uligqola makafuna Akafuna ukhupha mali ndiyamazi hlobo sam. ndiyopheka kuhlwile mhlobo. Andizukhupha nokhupha ke hlobo ndiyaphela. Kulungile hlobo isimo. Onqonqo sihlobo sam. Ngaphakathi. Sihlobo sam ndagqibela nini? Izanazi bahlala phantsi mfazi. Ndithi ingca inja khona. Ewe. Ndithi uvile uba Zithatha zonke. ndithi uvile uhembe uvile umangqwasha beyocela ukutya kwaphela. Intoni? Uthi kanti leleziko nezokuthetela leziko iyodifele phaka lo ide ivuke xa kutheni. Hayi ayabasokolo sihlobo kukugqolo kumagqolo. Hayi basihlobo sam. Bekupeyo khangathenge nditsho nomilimili ubuye njalo peyini. Hayi sihlobo sam khothi ndikuphile ndifumane ikhuphe. Hayi jika sihlobo ewe. Awungena mntanam uyawayibona ngentsasa engaka. Umama kusoloko egqiba yonke lelale xelana nokutya. Hayi sidikiwe nguye ngoku. Ndiniko kwagqibela oku. Mama, umamtetelaza usiphila ukutya. Umama usiphila ukutya. Mama usiphila ukutya. Mama usiphila ukutya. Ngaphakathi. Njani mfazi? Hayi ndiyaphila utheni wandihlasela ngentsasa engaka ndisasanda novuka. Hayi makhe sihlale phansi masingene endlini mfazi sihlale phansi. Yazi ke ingxaki yam ndinesisinkqo esingafuni kwanto asifuni uva esinqo. Uthi kwenzekeni mfazi? Ndithi mfazi mamele. Yo, mkazi sawuve ngabantu. Usuka kwakho ekusele ngabe uzondiphatha lwimi. Akume ngizakufunza yazi ungatyazi. Mkazi bathena abafazi. Ngilandele lo unolimi uhambisa upime ebusuka. Ngaphakathi sihlobo sam. Ungakulingi uthi bizelelo ngani ungakulinge.
emholweni mama. Uthi umama. Yo. Mamgwashu. Funeka yenze yokulala ba yena. Uthela iswekile. Hayi mama akho. Funeka yenze yokulala ba yena. Yasabana. Hayi kaphumi. Mama nansi swekile. Nansi swekile mama. Mama nansi swekile. Ndithi sihlobo sam uvile uba ucocothiwe esikolweni kuthiwa ube imali yotishala intoni kuthiwa bafika ootishala ngekho kwanto ofisini kuthiwa ibhegi wasivutha uzawuthisela angabi umamakhe engasebenzi wathini andazi nokuwaxelelwa kanjani unina wakhe sisithula ngevalo uhlelethithe ngeemfomezi iweyo namfazi uthetha ngabantu ababhubhileyo sihlobo sam akusobona umama bona igqolo akayifuni ikhupha imali akayikhuphi sihlobo ndithi uyifaka kulaa fele emntwini noba laa fele emntwini ugcwele uthetha sihlobo sam iyamthanda ufele emntwini lamfazi ke kuze ke umntu kanje ingase ke abanjwe nangotsotsi ke bathathele mali hayi ke ndisenzela okuxelela ke mfazi akubazanga nolaqo hayi enkosi sihlobo ngondothulela kuthwile ndizokwenzela neti sihlobo sam ndithi uthi ubebezile phaa kwam ezofuna ukudla lapha hayi ndiyazile uba ibingeyoswekile ndinganqabe beyofuna ntona sihlobo sam hayi ke kuyaziwa yonke le lali bayina ulidwe hayi sihlobo sam khawuphume wethu ndifuna uhlala andizukhupha nokhupha uthwile kaloku Indawo kana mangasiya dukuza mangekana